Ok, jama haray on fof on hiwrama on salminama wonɓe darde Fulbe TV ala ko min woni Lamin Pile ardiɗo Dental United Zone Fulbe. Haray hande meɗen hewti Banjul ɗo ka aƴɗo fi fokkintingol 7 edition Leppi Donkin wonɗo arde ɗo on. Haray ko oɗo woni to 7 edition Leppi Donkin, hara kadi kon ɗo woni kadi fokkitande 7 edition Leppi Donkin. Haray noon meɗen ardi ɗo e Leppi Donkin timon argol waɗgol visite Banjul ɗo ka aƴɗo misi min pari ɗo kadi min yahay ka nder saare kadi min yahay ɗo ha Birkama fi yadugol e timon mi wawa heɓude kadi meeting fi yewtutugol e jama on anda ko honno programme ɗiɗo woni yarde ko honno ni piiji ko jokka ɗon woni yarde kono andirɗon no rek United Zone Fulbe piiji ɗiɓe woni wadde acif ɗin fof ko oɗo fundraising goto woni komin mari e ɗi project ji ɗimin woni waɗude e sengo agriculture e kadi wono ɓe wonɓe sumirede ka saare ɗo ɗo andi disiya kadi e heɓuno nokkili tati sumuɗi e nder seere kombo on ɗo ɗum ɗon fof United Zone ɓe wawno yawde wallitoɓe ɗum ko ɓe sumiranoɓe Josuwan e woɓɓe men tawi no sumira Talinding woɓɓe men kadi ko Faji Kunda ɗum ɗon fof ko ɓen ɗon neldete kon fof ko ɗi fonji ɗo ko ɗo min wawata heɓude fon fino min wallitoro jama o ko ɗo kadi min wawata fottude kadi min wawa ɓantude ɗengal pulako min wawa kadi ɓantude cosan pulako hara United Zone fuɗɗi ko ɗum woni darande maɓɓe ko immingol aada on immina culture waɗa kadi développement ɓe andi kadi minen mari project ɗum ko minen e haali pular ɗum ko démaro gastes Gambia ko noon project on innete ɗum meɗen mari on ɗon fooji kansala on ɗon hino fokkiti fen ɗo meɗen gollude e on project haɗa ɗin ɗon piiji fof ko nawrata yewrude leydi ndi yeeso e ko nawrata kadi leñol ngol yeeso haɗa meɗen tori jama on fof wallitagol e tambito haɗa on weltanama Fulbe TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray on fop on hiwrama on weltanama battane golleji ko woni dogude ɗo kon haray ko mi woni Fatmata Binta speaker United Zone Fulbe haray ko hiwragol on tun waɗa on guide through to amen on haray ko first of all ko ɗo woni foundation of United Zone Fulbe ko ɗo United Zone Fulbe woni heɓude fond ko watta support yimɓe ɓen woni ko flood victims ka yimɓe ɓen woni sumirede ha addi ka woɓɓe nawnata tewa ko ma waɗa consult support haray ko ɗo men ittata ko men waɗa ɓe support haray foundation on ko ɗo wono battane 6th edition on wawate wadde mobilise yer wonnoɓe ka organising team ɓen wawa ɓe weltinde weltoroɓe because min ala ko min yoɓira ɓe ko fi Allah mojobere nden is a non profitable making organisation ko ɗo ko ɗum ɗo min wawi ɓe weltanade kadi min wawa kadi wadde organise hoore men min dara fault ji ko min heɓuno kon min wawa ɗum wadde rectify haray ko ɗum woni battane o to on fo e hoore ɗum kadi haray nayon yeggutu United Zone Fulbe no jogui projects ji hewde projects ji hatongindi yimɓe ɓe no hatongini ballal kono pour toujours United Zone Fulbe kadi no hatongini ballal presque honɗum kamen woni heɓude kon wona ka post ji amen woni yadde pour toujours kaka community woni yadde because we are working for the community and that is our number one motion objective so ko ɗum min waɗata lead so aray daray tawa miɗen jogui projects that is going on ɗum woni démaro project démaro ɗum ko fi demal agriculture ɗum ɗon minen wadde ɗum ada foñi area ɗum ɗon is ongoing minen mari sanitary part projects ko andantama 4,000 ladies what I benefit from the sanitary part haray ɗum ɗon is all over the media and some of most of the people knew about it so aray meɗen jogui kadi projects ɗi andantama ko one-to-one projects ɗin ɗo wattake disclose dara ko min watta sike ko mari kon ko ɗum ɓuuri ko waɗate disclose kon haray no wodi piiji go kadi ko ma yaade sutura despite the fact that siɗa mari organisation it need visibility kala ko watta yo laaɓo because ko haalis yimɓe hen woni nadde sa yi yimɓe ɓe waɗi support United Zone Fulbe ko fi tawi motif amen on ko wallitagol jama on so ndaari ka float tamit min wawi wallitade lot of households comme uncountable households no all over the media haray ko ɗum woni ko United Zone Fulbe darani haray ko waɗugol on action tun so walli United Zone Fulbe wona posa min on walluɗon de ko walluɗon ko moƴoɓere nden ko walluɗon ko yimɓe ɓen ko walluɗon haray ko yimɓe ɓen yo no nofitora because e wata wallude each and everyone en andata probléme ji each and everyone ko through organisation so wawɗen andude problems ji yimɓe ɓen mi wawa wadde reach out to the people and people reaching out to us ayiye mi wawi ɓe wallude goto haray ko ɗum ɗon woni main motif am on to be short haray on jarama buy haray all over media ɗe arɓe ɗo ɓen on weltanama on weltorama haray meɗe wi yo Allah
Allah ɓurtu on wallude ka golleji mon e yo Allah yanyu jokkere en ɗan hakkundeji meɗen on jarama. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Haray ko min musidɗo mon bari celebrity haray hande meɗen ɗo Leppi Donkin to haray non so nani Leppi Donkin to ɗum ɗo woni 7 edition on meɗen wadde haray ɗum ɗo wona ko fuɗɗagol mi woni ɗum ɗo mi wowi ɗum ɗo hande wonɗo Gambia ɗo no fanɗi mo anda Leppi Donkin haray comme no andirɗon noon kadi Donkin on ɓatike Donkin haray woni yonugol ko ɗum hande mi yalti e waɗugol welo holla weltare ene anditugol kadi andintina jama on Leppi Donkin hino arde yonugol so haray meɗen faala jama on wono wonɓe darde vidéo ji ɗin kala ɓe faala ɗon artiste ɓe faala yo waɗu participer de Leppi Donkin on waɗe ɓe tag andi non men kadi ko honɗum wonno ellaji ko feƴƴuno kon pour taɗin noon kadi heɓito en o wonɗo arde ɗo inchallah haray ko ɗum hande jama on no welti hino foti ɗum ɗo ko andintingol jama on kadi Leppi Donkin on hewta e woni haray inchallah e ngal ɗo kadi on hiya ko meeɗa higol every year min waɗa e change min waɗa e piiji kesi haray ko musidɗo mon bari celebrity this time kadi on yiyay ko laba ko foti. Thank you guys. Musiben ko nen nani ɗiɗi yewtereji kelɗiɗo ɗon ko sati konnon laati Leppi Donkin 7th edition United Zone Fulbe mo wi Leppi Donkin o wiya United Zone Fulbe kamɓe andira on programme jano mo anduɗa ko big fundraising waɗete ko tawata United Zone Fulbe heɓa feere wallitagol jamaji ɗin on nani no yewtira noon chief guest of honor programme on noon ko président Barrow ɗi duuɓi fof haray o yejjitaka ɓawo haray meɗen yetta fof are waɗon support programme on Leppi Donkin ticket ji ɗin neɓata yelta tawata on sooday in advance ko ɗum ɓurata weeɓude jokke men tan e programme ji arayɗo ɗin andon ko honno programme ji ɗin fewdori on jarama.